Usimaa tamaaniillunga. Atuakka tikilluaritsi, 3DS spillersi tikilluaritsi. Five Nights at Freddy's Secret of the Mimic. Massakkut 5 minutter qqipajaarnikuuvoq, skærmi ima angissutinngipajaarpoq, 5 minutter pikaniilernikuuvoq, skærmi angissusaa, streami aaqqissorneri, YouTubemi uploadernera ilaatissavaa tamaavisa qanoq ersitsinneri, massakkut qanoq ittuunera ersitaloi, ersarissut tamaasa ersipput. Uani skærmi isigilernikuuara, spilli uani isigilernikuuara, skærmi uingatittuutillugu. Suunnarpiuk tamaani. Taava massakkut kukkukuun persarivaanga. Nuperernikooriarakku. Takuniaqinang. Ersarissusaa taaliuvoq. Piaakooq oqarluarnerani. Ersarissusaa taaliunuumisoq. Unariarluni uteqqissooq. Naluara qanoq ilisimanerlugu kingullermi. Okay. Jee, tasiilivoq. Ii. Ersarissusaa taaliunuumisoq. Taaliuvoq. Usimaa nalarik ammavoq. Nuannaarpallaarnakkami kuasserinuup. Alai. Tamaana qanillattorunaavia taava iluatsilluarnariarlugu. Nuatsippa? Malersoriaraluarpinga Mimikki. Mimikki ataasiinnaavik persarivaanga. Inuusup iluani pulasarpoq. Jop. Maqaami. Iliffaatooruna allaqqivittu. Suu. Elevatorimukaqqaalaaruma. Jep. Umitungaana. Ai. Qummukarpunga. Loi. Soorunalimi aqqutissaqanngilaq. You there! Step right. Najat. You there! Step right up and smack a clown. Knock out the clown's teeth and win a prize. Ready, set, throw! Clowns are funny. Serves you right for joining the circus. Serves you right for joining the circus. Oh, you should join the major leagues. That's gotta hurt. You can step. Yay! Aqqutissat takoriasaariga. Lorsuus. Ersarissusaa. Uanga qiviakulaarniarunarpunga, uanga qiviartussaallunga. Taavi. Sooruna taavi. Soorunalimi timua. Amalai. Samsartipaluluumisut. Look, I get your concerns. I do. But they're all just groundless. This is the perfect spot for David's playground. I can watch him play while I'm loading and unloading freight, and he'll be under watch at all times out there. The loading dock is like 200 feet away, and there's a fence and everything. I know you're my lawyer and all, but there's no regulation that says I can't have it there, so just get off my back. Besides, David loves the new slide. It'll be fine. Ajunngilaajussooq. Theater, anyone seen Gary? Haven't seen Gary. I'm going to check the theater. Found some films and I know he wanted to get the projector up and running. Bye bye, bye bye. Suteqarnersoq misissumisaaraluarpara. Kisimi aqqutissaq. Oqarfissaq sumut? Umaki. La, la, la. Hallo. Aamma tuagas. Una positiviulaassuuvoq. Saminniaq. Yep. Ngalaammat tilaarsimagakkit peqinartarnermut. Asuaviaas. Nikisilaarsinnaavara. Aa, iluatsippoq. Nuna sumut. Qaqqartussaallunga. Aamma ajunngappoq. Taava ikunarmukartussaariarama. Uummataatsigut. Dun, dun, de, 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 de. Thank you. Taava unga. Nalunassooqqaarani. Haa, kiisa. Pernarniarujoraluartunga. Moorsan. Aa, toqunguma toqussuungaas. Ajorsagaalersinnikuuvoq. Come on, come on, come on. Yay! Toqqatserpunga sivitsuukkaluarakku. Ed, honey, how are you holding up? I just heard the news. I don't know. This is all so much. He's gone. He's gone, and now everyone is asking me what to do? And I don't know anything. I can't run a company. I'm not ready. I can't fill his shoes. He knew it. Everyone knew it. The company is going to collapse, and they're all going to hate me. Ed, you'll figure it out. Just take a deep breath. It's your company now. Your dad believed in you. Otherwise, he wouldn't have left it to you. I guess so. If you could change anything you wanted, what would it be? Maybe rebrand? We could start making some of my inventions for real. Gordon Freddy una. Hallo. Why are we turning down work? The floats have been doing really well. Ed's modular system is groundbreaking. And now he wants to shut the whole thing down? He just sits in his office talking to that thing. I have no clue what to do. Barbara, Chica's Party World. Dear Mr. Murray, Fiona is amazing. The client is very happy with her chicken designs. Their sales are through the roof. I just wish the costume looked a little bit more like Fiona's art. I'm worried about how it will work with kids. It gives me nightmares. Milton. Relax, Colin Freddy. Nummidoona qanoq. Colin Freddy sukakkusoqaat takusalaariga. What you say, Colin Freddy? Sumittungaana, takusarnagulu suminnerlunga. Takusaqqaara. Maria qutissakassaq. Ngara siliaannarsuaq. Nana sumunngarnersoq takoqqaarusukkiga. Nap. Aqqutissaraanna. Get out of here. Ah! Waste of money, Gary? None of this makes sense. Mr. Murray told us to trash all the old equipment in the woodshop. Then Stevenson gets a purchase order for the exact same stuff we're throwing out and told to install it upstairs. The old stuff is all perfectly functional. It's a waste of money. So, Stevenson asks him about it and gets fired. He has to be out by the end of the day. My advice is keep your mouth shut. Don't even think about it. Just clear out the tunnels. Tuarteqqaalaartarsuusi nuannernerussaaq. I stopped the show. I don't think there's another way in. I should be safe for now. A maniac in a costume chasing me, like something out of a drive-in movie. No one is ever going to believe me. Just one guy or a whole group of psychos? Qanoq ikungaluunniit. Eqqissimi. What's up, chica? Ed, you're not going to want to hear this, but there's a lot of grumbling on the work floor. You have a lot of new ideas and new projects coming in, but the staff can't keep up with all your changes. Your creative energy is amazing, and I love you for it. But I think you need to step back a little and focus on one project at a time. Nan. Okay, doggy. Chica, bye-bye. Uani loadingiusattarpoq. Takunnartaqqaartariaqarpara. Takornarannaq qujanaq. Tullia ungassuunga. I hate this. Some reason I'm back. Nammineq ataaseq oqartassuseq. Attention, my admin friends. Despite everything that's been going on, you've been doing such a great job holding everything together. And I was just thinking, we should do another one of our fun dinner parties. How long has it been? So, I invite you all up to the house for fondue and board games, like we used to. Fiona loved it when we could put our work aside even for a bit and just get to know each other. So I want to do that. Tonight, yeah. Tonight at 8. See you at 8. Unnaaleerarsuit. 4, 7, 4, 7, 8. Tuuliaassanersunaluara. I'm back. Cook for me. Portugarma sorlermippa? Aajuna. Ilungersorlunga tiguniarsarisaatigoorusarpara. Numitaavana qanoq tiguniara. Hello. Select your method of delivery. Package, letter, parcel, post, postcard, card, communication, note, memo, memorandum, missive, report, news, dispatch, document, bulletin, epistle. Pereernikuugakku peqqissinnaanngilara. Ungarniarpunga. Apornerinnanni naammattooriasaaq. Iluatsitsinerinnaavoq. Happy birthday! Taava, taanna nipilersuuteqarfik maattulaariarlugu, killeri kingulliukkumaarpoq. Fimiliussa qujanarsuaq. Aana portunga. Unamiuna. Aamma portunga. Asuliinnarukua misissoqattaarujoorikka. Maanngitsoq sniivertunga. Unamminikuusakka siornatigut uterfigeqqillugu misissoqattaassuakka. Soorlu kutualakkartertariaqarlugu. Tullia! Iliuusissaaq. Bye bye. Soorlu sumakkartuunersoq. Tuullaannarlugu una sumut tamaanngartuuka. Aaku, tuteqqippunga tassuma qulaatungaa. Naja, maqaasillugu sangattas. Hej, ja, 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 ja. Ungarsinnarpasinngornanga. Aamma kuueqanngilaq ila. Kuuini attaanna assaaqqaarlunga tassuunaarsinnaavoq. I finish. Or not. Skærmikkunni takoriasaara 041. Qassiuna? 041. Paasisaqaanga. Misissuigaluarama, misissuigaluarama paasisaqanngitsoq. Aqulaanut taungaantoqa. Sima! Every costume that leaves this building must now have shipping insurance. We can't keep doing these trivial repairs. It's pulling staff away from their other priorities. Places, please. Operator, report to the stage left. Apinnga. Tangasiilaanat. Fuck, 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 fuck. Marlunnik unngittuarsinnaanngilammi imaalill. To, tre, fire. Sisamat paarivak. I don't know anything. I can't. Yee-haw! Step right up and test your skill. Shoot them there. Suna uumasugut taavit? Aa, tikka. Halløj. Yee-haw! Step right up and test your skill. Shoot them there targets and win a prize. Pium, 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 pium. Pium, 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 pium. Yee-haw! Yee-haw! Ooh la la. Step right. Yee, step right up. Hello, Rusty. How are you today? Hello, Digger. Tamanna naallertarfiunnarsimagunartoq. Suu, tulliani manna qikkamaarpara. Qujanaq isiginnaarsuupput, isiginnaarsimassavat, tulliani takuss. Bye bye.